Todos los hombres de todos los tiempos aprendieron a hablar con esta palabra. Las luces de los cielos se encendían oyéndola. Los árboles de la tierra florecieron escuchándola. Los pájaros las cantaron en los nidos y en el bramido de las fieras retumbaba. Cuando nació la vida, todo dijo: Madre Luz, Madre Tierra, Madre Agua. Se prendieron los fuegos de los sacrificios en las cimas broncas de las montañas. Y la primera diosa de los hombres fue la madre de aquel que bajaba todos los días a fecundar el mundo desde los cielos llenos de llamaradas. Isis, dijeron en el misterio de los templos los sacerdotes de las mitras doradas. Ceres, cantaron coronados de rosas los hierofantes de la Hélade blanca. Astarte, en los mares fenicios gritaban las voces de los nautas. Y hace 200 siglos, en el tiempo en que el tiempo no se contaba, Kinichkakmo, madre de la vida, madre de la fuerza, madre de la llama, en la gloria mística de los solsticios, clamaban en éxtasis nuestros padres mayas. Un saludo muy afectuoso a todos ustedes. Hoy, 15 de septiembre, recordamos y honramos la memoria de don Antonio Mediz Bolio, una de las cumbres de la literatura de Yucatán, con este programa que se aproxima a su mirada telúrica, su amor por la tierra peninsular a la que tanto abrazó desde su obra. En el aniversario 63 de su fallecimiento y en condiciones muy distintas a otros años en los que sí era posible el encuentro público, hoy, a través de estos medios digitales, la Secretaría de la Cultura y las Artes de Yucatán les presenta este programa de homenaje al que hemos llamado Una voz para la tierra. En ella están prendidas mis raíces, con una dedicatoria especial a la descendencia de don Antonio, a su familia y, sobre todo, por supuesto, para todos ustedes. Esperamos que lo disfruten. Continuamos. El cielo viste, al despertar, ligeras túnicas níveas, que después violento rasga el sol como en un florecimiento de luz que se derrama en las riberas. El pescador entona sus playeras de monótono son, dúlcido y lento, y en la risueña costa dan al viento su festón de esmeralda las palmeras. El lagarto despiertas en la ría, anhelando el calor del nuevo día. Se tiñe de polícromos matices la onda que besa matutina bruma, y del viejo manglar en las raíces desfleca el agua su cendal de espuma.
cual un inmenso paño ceniciento, se extiende la sabana silenciosa, tan solo como triste y misteriosa canción. Entre los mangles gime el viento, rasca a veces el amplio firmamento nívea garza que asciende luminosa, bañada por el sol, mientras reposa la tierra en soporoso abatimiento. Denso vapor que surge del pantano forma nubes de gasa en el lejano horizonte que apenas se divisa, y bajo el arco de ruinoso puente, en su lecho de fango, lentamente, el estero cansado se desliza. Inmenso llano de fundida plata, semeja el mar que yace adormecido. La noche, en el espacio entristecido, su cabellera fúnebre desata. En las aguas tranquilas se retrata una garza gentil
que torna al nido y se envuelve al morir el sol vencido en su clámide regia de escarlata. Sopla la brisa susurrante y fresca. Vuelve la barca que salió a la pesca. Y allá, tras el islote retirado, surge la luna entre enlutados velos, como un diamante colosal clavado en el oscuro domo de los cielos. ¿Quién me quitó mi tierra? Nadie. Es mía. Mía con su quemado suelo de piedra que se deshace poco a poco en polvo húmedo en el que pueda germinar la milpa, se levanten los árboles y crezcan entre una laja y otra los enequenales. Hambre y sudor del indio y pan de todos, poco y amargo a veces, pero nuestro cada día. Cuando el suelo se cansa y se hace estéril, junta su viejo polvo y se endurece otra vez y se hace piedra y arde al fuego y se hace cal y vive nueva vida. Mía es el agua fresca de los pozos tranquilos y el agua honda de los cenotes encantados. Mío es el cielo en el que el sol de mi linaje resbala calentando el día y en que la noche enciende los luceros desde donde me ven los ojos de mis dioses antiguos. Mi tierra es mía y es de mis hermanos, los que nacieron de nuestra misma madre y vieron crecer en sus caminos la marca de sus pies y hablaron en la boca y en el corazón su propia lengua y supieron, sin aprenderlo, el secreto de su espíritu. ¿Quién me puede quitar la sombra de mi ceiba? ¿Y quién puede quitarme el viento mío? Ni el olor de mi monte, ni el canto de mis pájaros, ni mi venado tembloroso que se esconde contra mi pecho si oye las pisadas de gente mala en la vereda virgen. En el cinto de Orión está mi estrella. Y así lo digo, porque me entiendan los extraños. Pues nosotros decimos estas cosas con la sencillez de nuestras propias palabras. Nadie me quitará la tierra mía. Nada importa que el sapo brinque sobre el hormiguero si las hormigas siguen trabajando en su silencio subterráneo y puro y van y vienen cambiándose señales que son como consignas misteriosas. ¿Qué importa que la cucaracha aturdida sube y baje alrededor de la colmena cerrada si adentro y en lo oscuro las abejas van labrando miel fragante y dorada para endulzar el día que habrá de amanecer? Y cera blanca para los cirios que arderán de noche, alumbrando
el camino que ha de abrirse. ¿Qué importa que el murciélago loco revuele sobre el nido de hamaca en que la oropéndola de oro cubre y calienta a sus polluelos sin plumas que han de volar mañana bajo el sol? ¿Qué importa que el gran mono, prófugo de su jaula, se columpie, rascándose, colgado de la cola en los árboles de la plaza pública, si bajo ellos los hombres, apretando los puños, pasan para ir a su trabajo y las mujeres pálidas amamantan a sus hijos, tapándoles el rostro para que no se espanten? Con su hierba verde y llena de rocío, con sus llanuras secas y angustiadas, bajo sus nubes de lluvias y relámpagos, con las arenas blancas de su mar radiante y con toda la fuerza de miles de años, invisible y tremenda, mi grande y poderosa tierra maya es mía. Ella me dio su jugo, que es mi sangre, y en ella están prendidas mis raíces. Y ella nutre mi vida con la suya, que viene de muy lejos corriendo por su entraña, y que es mi voluntad, mi fe y mi pensamiento. Mi tierra es santa y pura. Nada es que la profanen quienes hicieron de ella pista de maromas ante la gente que sonríe de burla y se encoge de cólera por dentro. Mi tierra sigue siendo sagrada como los huesos de mis mayores, que son polvo de su polvo, como su nombre, impronunciable ahora sin sentir un ahogo en la garganta, como su escondido dolor, como sus lágrimas que nadie va a correr sino nosotros, los que somos los hijos verdaderos de su claridad y de su gloria, y que esperamos y esperamos y esperamos el nuevo tiempo que lave el daño y la mentira y purifique de infección el aire y barra el suelo de basura innoble y haga que pisemos nuestra tierra limpia otra vez, con pie firme y corazón alegre, pasado el infortunio y la vergüenza. Hermanos de mi luz y de mi sangre, para cumplir en paz y amor nuestro destino.
En el Mayab, cuando el sol está bajando y el aire comience a refrescar, el caminante va por los caminos. Caminos anchos son unos de piedra blanca que son rectos y no tienen subidas ni bajadas. Estos fueron hechos por nuestros padres antiguos, de pueblo a pueblo, y sirven todavía. Otros son las veredas que abrieron por los bosques los grandes animales, y por ellos van los hombres también, y acortan su camino. El caminante va siempre callado y con paso igual, y así hace jornadas largas sin cansarse. Oye y aprende cosas viejas. El caminante que va a ir muy lejos no se detiene a mirar las cosas del monte ni del suelo. Camina y camina siempre al mismo paso y solo ve hacia adelante. Si oye detrás de sí voces de otros que vienen, no vuelve la cabeza para mirarlos. Y si pasan junto a él, no les pregunta a dónde van. Si le piden agua, alarga el calabazo lleno, y si le interrogan responde, y nada más, y sigue caminando. A veces, cuando ya va a ponerse el sol y ha caminado mucho, siente que cae en él la fatiga. Entonces arranca de un árbol una ramita con hojas verdes, y con ella se da suavemente en las rodillas mientras marcha. Esto le alegra las fuerzas y a cada paso está más animoso y no se acuerda del cansancio. Si lleva carga, la carga se le aligera y sus pies se ponen ágiles. Una vez la derecha y otra la izquierda, se azota acariciándose con la rama las rodillas y así llega a donde va y no necesita reposo. ¿Entiendes esto? Esto se sabe desde hace 1000 años y algo más, y parece muy sencillo. El caminante que va callado por los caminos es como si estuviera aprendiendo cosas nuevas, porque su pensamiento lleva el compás de sus pasos en el silencio y también camina. Si pusiera su atención en las pequeñas cosas que hay a uno y a otro lado y a cada rato se detuviese, no llegaría a la hora en que debe llegar. Si tomara carrera para ir más pronto, llegaría más tarde, porque habría de reposar un tiempo después de haberse esforzado. Todo esto lo sabe el que hace camino en el Mayab. El caminante recoge en sus oídos el canto del pájaro y el rugido del tigre, pero no se detiene ni se apresura. Y no está solo. Muchas cosas le van acompañando, unas por bien y otras por mal.
Cuando el camino comienza a ser oscuro y el sol ya no ve la tierra, baja volando el gran pájaro que dicen Pujuy, que es el pájaro que viene de lo hondo y de lo pálido de la tarde. Solo aparece a la hora en que no es de día ni de noche y es del color de la ceniza que se ha consumido el sol. Todos los que van caminando a la última hora del atardecer ven este pájaro. Atraviesa volando con sus alas anchas y cae de pronto en medio del camino, enfrente del que va por él. Y da un grito que no es semejante a otro ninguno y espera que el caminante llegue cerca. Entonces sacude sus alas anchas, grita y vuela y aparece de nuevo más allá. El caminante mira al pájaro de la tarde, siempre delante de él, gritando y volando hasta que cierra la noche. Luego no vuelve a verlo ni a oírlo. El que está acostumbrado a andar por los caminos y es viejo en la soledad, sabe lo que busca este pájaro extraño, que no tiene su nido en ninguna parte y que baja a buscar a los caminantes y grita delante de ellos. A quien no lo ha visto nunca, le da miedo, porque es muy raro lo que hace y su grito es frío y tembloroso como el de un niño que se muere. Y además nunca viene, sino en la hora en que las cosas que se ven parecen otras. En silencio del camino, su grito llama al caminante y sus alas sacuden el viento y su sombra pasa como azotando los ojos. En el punto que es de noche, vuela y cae junto a los pies del viajero y grita la última vez, como si tuviera dolor de que no le entendieran y perdiese la esperanza. Y después se va, con mucho y violento ruido de sus alas, para ya no volver. ¿Qué quiere decir esto? Esta es una de las cosas misteriosas que hay en los caminos. Parece que no es nada, pero es mucho. Si eres caminante, piensa en ella y acaso la comprenderás. Por el Mayab se puede caminar de noche, aunque no venga la luna y las estrellas estén escondidas en lo negro. Porque la tierra del Mayab tiene luz. Una luz es que viene de abajo y se va difundiendo por la noche para alumbrar al que lo necesita. Porque la tierra del Mayab es santa desde antes de que tuviera nombre. Debajo de ella está hoy lo que en los tiempos antiguos estuvo encima. Y eso es lo que da luz. Así, el hijo del Mayab puede ir por el campo en la mitad oscura de la noche, sin tropezar con las piedras, ni herirse con las espinas. Hay quien le alumbra. El indio va solo y en silencio por lo espeso de los montes, muy adentro de la noche, y oye lo que no ve. Porque de la tierra salen voces que le hablan. Llena está la noche para el caminante de buen sosiego y de frescura cuando sabe ver y oír.
y siente el poder de la tierra. Santa es la tierra del Mayá. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno del Estado.